Khapangni takukte buksong puliano lamsago khakchangmani khorango. Tini ang norokno sanan naimani kok hingke obohai kubui tei tatalni bisingo choba nanglaimani kok eba Kristo tei soiteni bisingni chobani laibumani kok. Rum ha kotorni phanbai o sungsar no kubui no sokmori tatal no pirbai nani bagui je phan abo chukliya. Bebak jorawano subrayungni bagui ok sanai tongo. Kaitorni borokni gejaro manjunaisa Kristo no kubuike oitokhlai tongnairok. Tei Bible soi soi phwrwngmano tui tongnairok. Tei Bible dagima tui salsini sal eba khe lenglama salno palai tongnairok. Rum ha kotorni phanno chukya khlaikya abo hayungni laibumani kokono saki tongo. Abo hai kubui borok tongmani bagui tei Bible ni kubui kokno khatiwi naraknani bagui tabukni molni borok tei ulni phainairokni bagui abo chuksukka. 538 AD ni simi 1798 AD Christian tongtharni sakao satokjakmani ke bophano yogui manliya. Sungsarni bebak motha brum brum kami brum brum salsinini sal eba khe lenglama sal palai naino naituk jago laibumao suijak bijabrokni khatimung ni nogrogo hor phnangui rejago phiaba tabukni hai asuk suikrungbo rui ajorwo tei bijab khatimungni hairokbo kaham kwrui ajorwo asuk ektoni bisingtui kubuino naraknani busuk jungchal tabukjung wansugui naikhino abo sawi manano. Great Britain rok wngkha 100 AD eba khe Ra BC phuruni simino Kristono borok mankha. Hake afurni simino borok kotma kaham birnani raisaka. Hake jefru Romhani simi motha satokjagui haiplubo borokno tatal kok yaphari manliya. Hake borok England tei Scotland hao huijagui Bible ni kubui no tui tonglaikha. Aroni simi Ireland jorat thangpikha. Ulokhe Ireland ni simi Colombo hangui borok sogoika. Rum songbai satokjagui pisapiring wngui tongnairokno rungsauke thumbui ayuna mungui tui kwcharni hao borok langkha. Hake arono Bible tongmani je kubui kaitorni phwrwngmung tei dagimung rokno bebak borokrokno phwrwngkha borok. Tei aroni simi kotma kaham birnani lama snamkha. Hake ayuna hao rwngnokbo kaisa phiyukjakha. Hake aroni simi kubui kok birnani bagui trwk khe borok lama snamlaikha. Borok England no simiya abono karui Germany, Switzerland tei Italy rogobo borok sogwikha. Romhani Kristoni mungui kokchaya birnairok Britain ni aro waire wai thanglaikha. Salsinini sal eba khe lenglamani sal yakarui Sunday worship yakarnani bagui phiya Britain ro kok kwchang bai khe saka jung Kristono karui tei kebono yasagui manliya hinui. Paithakro khe Britain no damrokha. Norok kumung Sunday worship yasak manya khe norokni sakao kotor khe choprobjaknai. Hakeno aboni ulo Britaino Romsong Kristono kubui bai tui tongnairokni sakao podre pod lamati khe choproblaikha. Britain ni bororok agi swkangfru kaitor eba khe mwtairokno poito khlaiya borok tongbai manisi. Phiyaba Kristono sawi mankheno abono borok rak khe rongbui tongmani
borok ilembago tongmani kerongni kok thaisi eba ke 10 commandment no suijak tongmani salsenni sal eba ke lenglamani sal nobo kaham ke palai tongmani abono poito khlainai rokni bisingo baksa Africa tei Asia ni Armenia rok bo tongbayo tabuk tei kaisa sana klayo rum songni phurungmung jaya birma rokno tei kubuino tui tongnai rokni sakao satokjakmani rokno soyui kubuino yakariya khe tongnai tei kubui bai khe tongnai rokni bisingo choba nanglai tatalno mechenai rokni bisingo wall dentist rok wngkha jottoni slai uchugo tongo wall dentist rokni bisingo baksaba alpos hatai yakari buini hao thangui salsinini sal palailaikha keboba hakor bisingo keboba huijagui mang lenglamani sal palailaikha abo haikeno baibelo dagimani kubuino muthangui narakha wall dentist rok rara bisi romui kubuino tuyui tei abono pirma tonglaikha rum songni phurungmung bai abo kwbang mano pherlaio wall dentist rok ni phurungmung wngkha soi bible ni phurungmung phia rum songni phurungmung khe sak snammani kerong bai phurungmung European rokni bisingo wall dentist rok puila borokni sak baithangni okbai bible snamkha borokni yago snamjak mani bible wngkha tatal sapuljak kwrwi aboni bagui borok wngkha rum songni hani mokolni phon tei yakungni chor hai wngwi tongkha bisi kolokma satokjakmani bisingtwi baithangni langmano kaitoni muchungtwi no wngthon hwnwi bwkha bwtharai poitono hui haike twi tongkha wall dentist rok borok rum songbai rwngjakma mangpiliwo surimani rok mangtango surimani khulummani rok no gosiwi nahardiya history eba laibuma ni belayo abo manakmani molse hinjago ajora wobo wall dentist rok manakma bisingo poitoni jati musungui sungsaro pohorno pirsari narakha khajani takukte bukhukchong wall dentist rok ajora alpos mountain hataini ayang nar palawo huijagui kami khlaiui kaitorni muchungtwi tongnani uansuglaikha borokni kamiyung kaham rok yakari puni kheto panthor yakari sakno buksa khle bible ni kubuino romui naraknani nangkha alpos hataini kisamisa harung hasmai rogo hukbar khlaiui borok sakni bagui chamung rok ajinani nangkha hani tola huo belai morok rangjak tei ruphaini bokhor hobjagui tongmani haikheno wall dentist rokbo abo haikheno alpos hatai ni tolao ma tonglaikha kaitorni kubuino naraknani bagui takukte bukhukchong abo haike tongte borok bible no kahamke srunglaikha haike aroni simi kotma kaham birnani bagui lama wansuglaikha kotma kaham birnani bagui borok puila baniya hungmani bisingtise khlaichu baniya thungnani nongkhorlaikha haike wall dentist ni siklarok podre pod kisimni baniya talangui hangnani bagui yang ayang pirjagui isa piringkhe thanglaikia haikeno borok baksa France tei Italy rogo soikya borokni sakno kotma kaham pirnani bagui buino sinani reliya phia borokni yago bible ni phurungmung suijak belai bwsa eba khe laisa tong haike
abono jefruo buino mungsasuk phalui rohor phuruke ablai rok baikhe chui rohor ablai rok epsake buchuo dawi rohor hakeno baksa borok abono manui oriui naikeno potma kaham jagai thango takokde bukhuksom hakeno walden system potma kaham piri soitanni hano mechenei rekha tei manakmani hanno mechenei rekha kubuino bebak borokni thani tlangui reikha hake baibelo suijakma okok borok hamke poito khlaio abongkha tamokhe tumu bo pohoro tongma tino tongkhe jengkeching jeng pohoro tongmani klaio phia bini sajla thui chini bebak sumsokno susao ekjon chapter 1 verse 7 no tai bebelo simani ko nokhani tolao borokni bisingo muthangjaknani bagui Jisuni bumung simisi rejaksiu samung chapter 4 verse 12 lo abono borok elai keno poito khlaika khapangni takukte bukuksong omo haikeno bisik kwbangma soitan tei kristoni bisingui go choba nanglai tongo hwnui जों सावै माननानै नांगौ kubui tei tatalni choba nanglai tongo Kristo tei soitani bisingo choba nanglai tongo o choba tabukbo payakho o choba tabukbo nanglai tongkho khajne takukte bukukchong nung beng pachingo tongnai Kristoni bukhago dai tongnai na ungyakhe soitani bukhago dai choba bachanai Kristoni bisingo Kristoni phasingo nung choba bachanani hingke kubuino nung mateinai 10 commandment dagi mani rok bebak mateinai salsinini sal eba ke sabat lenglamani salno nung mateinani nangnai borok bai snamjak erong rokno nung yakarnani nangnai ilembago dagima kri nukmani kri phungmani kri no nung chanai naini nangnai bobo kubui bobo tatal abo sinani nangnai Martin Luther ni achaimani slaibo gabangma bisi sekangno walden chistrok omo haikeno room hani mungno protest khlai bible ni buino muthangi tubukha khajana takukte bukhukchong nang tabuk biango tongnai nini bahayngjakha inini a video no o soitan ei kristoni bisingni chobani kokno khnawi chajagui tongkhi comment khlai sidi chajageibo comment khlai sidi hake paithakjora khnai tongmani bagui balai balai khana hambai ei channel ni katal views ge channel no subscribe khlai ridi oba hake ilembak ni kok tai great controversy kotorma soitan tei kristoni bisingni chobani kok no teibo bwskango nung buini slai sikano khnai mannai hambai kaitor nangbai tongkon amen